Mwanze uangalizi watukufu wa shabakati la internet na ni mjuka uridunga harma Komoro ngazi siti nkuu ya hatu habari za Komoro zimbawa za matangazo yao dora sharikiana wazima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya bili shia inamna wakaza hawa ya husiku wale wenu izo zaladhimu rizi tahani ngamushilio lele swala ikayao ngilo juma teremege au ngajamba ka ngeliranda haku harmaze mbaza matangazo za rezo sosio na de makadre ikaongwa jihunda harmensi ula faransan na tukanu makadri baisha makadri wa Komoro wajansi harmensi ula faransan ili uhabili wa wakazi wa Komori wasihoma bareni watie balbala namna ika leo ani watoe mhungwa hedaula abungwa hibenza ebazinu ndongo ikao zanda hale le grand consultant ebazinu ndongo zanyumeni ranza uribenulie mbabi hauka lesuala linu rangu do skwila hata ije hunde leo ngelitisa wino ngelitisa mare homa bangweni marhaba menji mwanama mwanze hauka hama uhandiso rembea hau handiso hindawe fanyaze tabhithi za hangali ya inamna ye hawa ivumao harumale bangwe la Facebook uhusuye siasa ya Komoro. Siasa ya Komori da ila namna ila yo siasa ya bangano na patiko na patiko uma ziwizili na kume na mfukari Rais Azali yanjia harma manda ya mwandu ya hahe ya 2016 bandi ya 2016 Rais Azali yaniko aminifu nuwa Komoro basi 2017 hawa ika njema omwiso wa 2016 na 2017 hawa ika njema animruka jaka utana mruka jaka uona opposition saila ya Masakala ewa mruka jaka uona opposition ya Masakala mruka uona ukaya Azali ngenayezi ikao ilelesa ketsuhunda opposition saila ya ibuskule ewa yenzo 2016 yenzi kanjema wakati ila ijaika uhaba sa ngwatiao namna ya ani mnungu elo hama janeka idando mkini yabo leo hena mnaika udo wa hezale jikelilo mkini yabo ngenda unai akauzone sando ya ukana sizabanru mwana banishilie ndo ka 2016 fin 2016 Rais Azali haringeyezi tarehe mingu mili na ndadaru ya humwizi wa me maziuzili wa 20 na ndadaru rusiku yafanyilwa investiture ya shinda Muhammad Ali Swali na Munyibaraka Setswali harma ya deuxième tour ngunishilio ala hilo 2016 hiyo ya hetarehi mengomili na radaru ya mwezi wame maziuzili na kumena radaru huja 2017 huja fin 2017 hawa ya burdan wa salama ani opposition ya kabanu ya kaushidana na Azali haukaka ijajo juwa iso himaya ni so gombana na Azali na Azali kahoida harmaze voti baishe hibi yewa ko lider ya kaushida wanandongo yiboko njaka uzibembe ya baishe sisi ngarambao 2016 sisi wandura kada sina Muhammad Ali Swali mimi sikamjomba Nurdin ya ramba ukazalia hariboze voti Muhammad Ali Swali hamba Azali haniboze voti zila sinchaguzi za halali zikaza uhalali fuze tena wandu wao no mashindano sha harmeze tabhithi eza hatu na Muhammad Ali Swali Mamadu riono ka Azali hariboze voti mana hindo riono karikana wandu wenji hanao riono ka yarivote wa wenji hanao ngunishilio sha Azali hakundu hamia rishindi ani emashitaka ya hatu riono ka rishindi hamane mahakama ya juu wamba hakundu unaweze juba za ruji yabo kabana ndongo ni decision ya husu vote eke mahakama ya juu wamba mwanzede ya hunda nono kaja hunda abo sisi wanono
karna ujo himari wane dahunu kwa moribahi harme dunia pia dahunu kwa moribahi harme dunia utofanya kelele harme dunia kamili wakati ye mahakama ya juu ya jitamka harma vote yabo kabana hadisi tena waudu halalisha wa mru ukaya wiha hundu hawika jaunda sisi rikana se réclamations zake uka azali haribo ces réclamations hizo hatanaba hakaziti légitime pourquoi parce que karsina haki karjaniko haki ni mahakama ya juu ya bara isazalidi ya undaze voti yabo kabasi commentaire arma mru républicain yakaenda harma voti baike ngono kazunda baisha mrungono kaya kweli sidhulumiwa sha na nsodaza et droit de namna hiyo na mashindano sino sisi rikari kubali ya ukaya arbitre ujoka u resaye matchi de cour constitutionnelle de cour suprême banu harmaki pia mpira namna ilambilizira wale arbitre et chefu ye ulone mahakama ya football ile ireshe ni arbitre de ulone tumar wandu wenji ujo uona machoni cha ukabala ya arbitre ola hadhulumu yekipila shamcho hiba amtama ndrabu wandu ona chao we ujo fuzi hata penalty ndrabu havuzi hata kufraya ndrabu ngunchiriu hati ya bila orje habuzia bila la wandu wano kaila orje she arbitre amba linjia na bona ngasi harumansi ya sharia harme dunia pia de namna hiyo anamtu amnongo hadaraja ya dunia shatia hunu komo ribahi kentu marivu zilo ni arbitre wandu kahule ma supporteri wa mana wa jiremene hula gaga she decision ila wanano de arbitre mulishilio donc arbitre wa voti de mahakama ou arbitre wa voti yudemana azali alore president hatanaba daweka ngarsungo hamba ka azali hakibise voti shema kama ya jungu ambo no azali kaja ibese voti azala hunru basi 2016 ou 2017 hawaika hawa ya amani shaud ze voti za 2019 ze voti za 2019 izo za kahuja zijezani sema shaka Eletaya lila la pangishi haulaya la lataya la hiyo ze daula za haki za mafiti ani bimana opposition mana ramba daula za haki za mafiti da zinuzishi ya ule lo za ushangaza mana zinuzishi ya ule lo zinuzi ushangaza Dabwaka wa utorea haku ngojo analize yabo uoni ya ukaya ekweli nononge na haki au kasi na haki dasila uzishi ya ulelo wajuha lelo wajamba uka wazipoze banu gosona wandu makadru walio harumale bango la Facebook wambao ya ukaya wajuha ufanya video izo wesidwa zamba banu wedwa samba bana otsidwa zamba nishelezisi wamba wedi mada wajibajaba lokaya hujakaya ngabo makadru wa unao harme rezo sosio walwa bola balansan wambao ya ukaya namchuhe besido na hoi namchuho mtubo pareni abotsidabo wa kaya ranzole ranzo yele ezajiri hindi basi zila sinongoza lelo zila sinongoza lelo zila nongoza ndaranzi 2019 hatanaba ha wandu wao ngwasuko utabala wichawe hima we para wangazija oba para wako muri unuka na mjuhe mtu bo pareni mtowe azali zila sinongo za lelo zila zanda ranzi 2019 ikawende wa hansi taya la haini mfumbili wakaufanya maandamano ya helu gaila na mumtowe na mtu bo pareni mumtowe na mtubo pareni mumto na balo wandu wala zimfumbili zila wahima uhula wala wauja hunu haini mwezi wa 6 wauja Desambru hawinji wauja juye na utu hawinji na wala wandu wala dungo karme pia hau bandu
winji wa huwa mwanadamu ya jwanza tie balbala mwanadamu ya jwanza tie balbala obonsiju woni haru mazero zo sosio nsu amini ya ukana hajoka neroho ya ukale ya tinzebie ya jile gra consultant mbungushanga mbabile kalima ilo udamba ukanangwa jao haina mezi ya sita kama wenji kamhabi ndro wenji bo mwana mamwanze wako ulize un parent paraila wishi ya olelo na mjuhe mtubo pare ni mtowe azali winji wa hawa walangwa jao hunu wa inima gwajao juillet août septembre wareje adingwa jao novembre décembre janvier gwajao hunu baheka wajao hunu wotsoko mijini hao winji wa hao wotsoko mijini ukasubuti ulizampi haumpa ukasubuti ulizampi haumpa parce que ngwajua kangwa uharmansi ya demokrasi gwa uharmansi ya demokrasi ilona na sharia hula honze wadungo ukaya hula ulaya shamiona demokrasi wakaula unafasi ya kanja njaelewa na hii ile kalima la demokrasi yonsi kaungi wana unafasi ya antara isiyo urema kirtasi wewe kutsona sikartiva kana na mtuwe paren ojabani aja tambishwa kana ujo wewe kutsono wandu walobo nsijubanu wadiyao azali sidwalo contre parce que banu ka contre na udeya yoti sawa wotsovu wakati wala bahingabo wandu wadiyao azali walobanu wajuliani hao sina wafumbu wabanu nsijofumbu mazina ya wandu bana izono wandu waziona wakwatsuoneha gwaone hao wasaya wenji wa hao ngwanzao wafungwa ho prison warengwa wabehwa ho prison wedi wangaro wandu washahao ho prison wampango ya serikali wa isawa winji wa hao warongo wao waomavura bange walevi wakao ulevi ushamro mnokana bara ulevi wa hao unafasia dokao ndo magubani wao wandu umewandu washe imana wafiraji subhana ya umapede amhambioze sibuzi ya winji wa hao ya umapede tulilie roho yao kemakini daula ya mahakama mavamana wa mahakama tsoroha maudu baleze kamera zo wedi wa hadisi naone mavamana wa mahakama ngwajuwao ya ukaya mdu fulani na mdu fulani yezidwane ze kufuru wasambao zila walakwatsa wandu wa mahakama wawarenge wawabalie wedi wabatiyo magobani wedi wangaro wandu wa wadungo wafira hiyo salama nas yizo mavamana wa mahakama isawa ngwazijuwao ya ukakwachurenga wandu bahari mdu atwazibwi kautwazibwi hudia azali au udema vamana wa mahakama il s'en fout de toi les imparents para hao yo hata shakuna urengwa ubaliwa ubeshe mdu mshaho udungo hufira ho prison wandu wazijuwao zonsi pia wandu wazijuwao haina mndu uko kwa prison bimana de marecidiviste wahemezon dari ya moroni ngwajuwao ya ukao wandu wao wandu ikao ngwanzao wafungwa ni wakati warungu wao wandu wangu anzo wafungwa ili wajo uhangara wandu washaha walo omoprizo msaza wanzania le gra consultant bobo mdoka bara minsumana na mndu minga mtsore la tefe mama kana mndu kana mbalimi shanmi emi wakonsumana na mndu ngama bozendongo kujaisha na fumbwa zina la mndu bana njafumbwa zina la mndu bana shadan la ilaha illa allah shadan muhammad rasulullah njafumbwa zina la mndu bana uwandu wenyeze twabia hizo ni samba obanu gwajijuwao uwandu wao ni wavumbu wao banu harimweze twabia hizo wakomori uwinji wa hao ngwazijuwao ngwajuwao ya ukemndu ola mndu watwabia fulani na balesha togeza rongo namna ila ngwanzu yafungwa emavamana wa mahakama ngwajuwao ye serikali ngwajuwao shakwatu kosioni twabiambi de azali hata ujonoko urendi de ya emavamana wa hensinu hata ujonoko urendi kuna ubaliwa wende wafungwa wende waelewa wandu washa wende wa urebonga wende wakebonga bonga udakebonga bonga utwabonga ngundu wakebonga harme maison dari ya moroni uyenjezewa ofisi difu uli yo harma ye maison dari ya moroni
shabu ngono hamabo mizondare kesina utondika ijaleo humda endia twa hulabala ngondo hatwa aro makaburi abo kabati ani kabati bane mizondare wiyo ndi hata ija fungwa hula kajatso bakala ngono mizondare yo ijaya hata mizondare yo ijaya hata ikuba wanadamu hata no wade uliyo ho mizondare serikali ngwa jwao sha ngabo wade uliyo ho mizondare sha wafunye matsu serikali daza vanuka bono bosinjise ndo na ivano no serikali sodaza bomba ulibando ni Mungu ekahukubalizo mimi niwabiao gabono bosinjibwe mwanze zijilio na ivano serikali daza notamada izo nabao emizondare ya moroni ijaya hata ikubu hata ngabo maprisonnier walalao haruma nyumba ikao kaitina hata toli kaitina hata wanza kaitina hata indini ngwaremaone vuwa ngwaremaone nelejua izo emathamana wahida ulangwa zijuao karjatamba bya musuje karjatamba bya musuje shamruka tswele wanabo emajumba yalaho hunjini hao nartire matsu wandu serikali uhanzo ya zuru asona sabila nenda shawo mnyanya ama wo uzuru shawo wanende uko uzuru wo uzuru shawo ngopanya ukelo ka wanzo anzi budo kuzaka bonwa jito haru karisina prison hata tujamba kwa karisina kaburi kanja ile wanani la kaburi labda mwisho wa ndini labda mwisho wa ufisidifu wa enti namne prison yatu iliyo ngonishiliyo ebo kisikanza nhambye ukaya wandu walobanu ngwadi yao nuona wakomori wotsi wazungu shawana wakomori wade yao mfaume wade yao emathomana wa henti nokwatufungwa ngonishiliyo zila wala walo waishao walio harmayele bango la Facebook wala walizao parapana na mjuhe mtisoro zila watoto usamba hunu shawende harma si ya demokrasi wende harma ngwa Ulaya kwa tujwa uhareke wa hula honze amwambio ka hula honze za honze kazende mjini ezabari walo hara ujazao ban kwa mori walowa hara wasosubuti huja walowa hara wasosubuti huja na yo haki yao ewa waudo hanyu waudo hatu waudo walowa hara wasosubuti huja uwandu walohula warongo wao wasosubuti huja hunu wauda walawo hatu uhanyu do wahili wandu waume ni mzima mrumshe msutufanya detail ya mazina ya wandu yabo msuvumbu wa mndu yabo do wana waikoni waliyo Ulaya wadungo urongo wa wosafihi wo wandu wanaume wahili na mwanamshe mzima msuvumbu mazina wanungu asiju wao jaba mndu shadan la ile lo mchafuba mndu waudwandu mrasio jajani vumbu waudwandu wadoa hara watoto paroto subuti huja tadiri wandu wa exagere hata zamwiso ngwajihisio ya ukaya hata wadosi harma omlingo ngwadotwa la sheli directo magobani yode mana wandu wa watoto huja sho wandu wadunga bonsi pia wa hemi jimbali nambali warichwa kwa jara hitwa wa exagere harmo haba nayi harmo haba nayi no haba ndrabu harmo haba nayi haba ndrabu wa exagere nsuhambi ya mzima mumbeni nsuhambi dunia kwa juao wambeni kwa juao waikoni amarmi jiyo mhili na ivombwa ya wambeni kwa juao waikoni kwa juao chasongezo wana hao wao ni wavumbu wao watoto parojo jabanu harmezi mpaka zali hafu au ala harmezi hati misi 2029 wede wahamba mtumamu hizo ndugu za tata hizo kesu za mwalimu wa ujini doku wanu waja wao nao wambao ya ukaya na mjuhe misi johanza ndongoze mzima bahi ni mwanu kedeni wewe jomkinishia wewe mwanamani hurongozao uparao wandu wakomori watubo hupareni watoezi azali supara totende upare mbaba hao yodele chahabula hangu para mbaba hao na mzaza hao nuwana sho hao nuwana nyuho ekanga wena wana hunu upare no wana
wambe kana mdube opareni mtowe azali na nyide mjo nyido nalamu mtede de fami aho uimilkiyo wa ulo Ulaya ahongo miliki fami hunu yenshiyo hata sababu ndawe ngawina amri ya huitole ya fami aho yiyo hauka ngwenshiyo hata sababu ndawe hakuwandu walobanu wenshiyo watso yenshi hata sababu ndawe nsome nukaya gotoka watola amri so toa amri ya he fami aho wambie kana mtende husoni na mtendo usoni mwene watowe azali garjo udunge famia hawe yone neze kamera rione ka kweli we mndu wautoa amri idungwa shewa Komori ni muyene zahe wa Komori ni muyene zahe wa Komori wa winchi wa hawo njamba ka ezika itsurema ka itina 40 sho winchi wa Komori ngwanzao azali o winchi wa Komori ngwanzao azali haizo azali yafanyao owenji wa huwa Komori maksusu do wanzuani kwa ati tayari haruma muda wunu hinda 2029 wafanyishe mabadiliko ya kisiasa ya uruhusu ya turia hao ya 2029 ijaitawe wanzuani aba hawa hitananga mwambi yobo umanze uka wanzuani walo Moroni walo Mwali walo Maori walo Nzuani ngwanzao azalia timize manda ya ahe ulabani na 2029 waje mwana Mzuani yani hatapsi abo rekangwa abo mbire rekangwa abo njema rekanga bonje bati na namna uka leo washu kwa na uduba wanzuani kwa na uduba opareni wanzuani utima laba wodu wasoma nasi bazabari na wanzuani Anzuani udu wasoma nasi wangazija udu wasoma nasi wa Mwali udu wasoma nasi wa Maori sibahi walo wenji wowo wodu wenye ntinu wowo wodu wenye ntinu wa Izingara wodu wenye ntinu wa Izingara hakiba hamali wodu wenye ntinu wa Izingara harme miva yoti pia engetsudu wanzuani ntinu keja ijo kanti hako wangazija wenji wa hao waroha hunu warenti ntinu nzao Ulaya wazingara ntinu aba hawa yende sawa harumemi va pia de Mzuani pia mtwamba badi demi va pia ya hende santi itongeza onti kanti unono msomo dima ulozi bundo kabati mva yemngazija ya lo mwinji vanunsiju ekati de harme mabango ya Ulaya maele abo yani abo bano emngazija lo mwinji yewa bado bano mngazija nge mwinji harume biashara ada tawa bo hari bo ewe baba nasema gazeti kanza badinja bakabati wangazija trani wetambuka jajoba badinja bakabati wanga na njamba kakabati wangazija wafanya biashara njamba ukaya kabati wangazija walo mametse njamba ukakabati wangazija walo mafungi njamba ukakabati wangazija walo masharpanti njamba sha tsamba kaya 85% ya henti ya hemiva yonti pia ya henti inu izingarwa ne Mzuani wode yatsanga wa ukomori ulobana atongeze komori ni ya ima harmeni va pia je te dis abanzo nhambi ka wandu wao yo communauté inji wa wanadamu wenji yani yode mana watijwa subutu ambantwi ilianza hadani amazo nhambi ko wanzuani ngwanza weturia hao warume ngodi ngo wanza weturia hao azali bahe nisi mgungu chomba wazema haelewa bahe ukaya eture ya 2029 kabati henda uje ifo ya inike mwana Mzuani ujola wa harme parti CRC kandida wa HCS ujola wa harme parti CRC wodo jokara isi maudu wa 2029 ujobalia 2030 wenda Mshamzuani Shamzuani bunchili yo azali kuziono juziandese pebala zome ngoni mem yode madam malumu ya kauritsanganya riketi mina eri hadisi hantolez loro honi hahe hanambia
ya ukake tina hunu ka tina hunu ye turuinu inu ya ho wanzuani wanzuani bao gwaele wao gwa aminio azali gwa juwao ka azali ye c'est un républicain yo stehi ye mishinzi ya henti shawa baki yo stehi ye mishinzi ya henti kaicha ya uranti ye yezi yo iranti bahata haira asubuti hairansi avotewa hairansi hamana dera shindani no bumwana ma donc hambia ukaya kabasi harmuan wala warongo wa obala we para wangu yauka namtube bwa komori mlo yumtubo pare nimtoezi ya azali zila tinongo za lelo zila zangba hata ranzi 2019 hata na lelo zila zangba hata kasi jabadili rongo heni rongo za wandu wala waishao balaba wambao balaba hautijishangaze ba elughaila ila sia lelo wamba hata wanikaza linsi hata eziru dada bwana dinadi upaswabwe yeziru dandahu wakomori ngwa aminio zinu nizambao vanu haina usiku wakomori ngwa aminio zihazi zifanshao ze chantier ku za tuanziani zifanshao wakomori ngwa onao ye namna edira ya azali ya ibalia wakomori wosimalaba eyo anjabuka imamu haundensi Munu hamabo zono ngoza masanja karitutsa manana katutsa eno katwa jaban le grand consultant okula uremea dele bundo ele hent ani zoki jamla demo ayabom be hazalo anyongani munu hama nambe kaza ewe nambe gasaki singe mdao bom ndokana bara ye bom ndokana baraka ye mashabab shiwi mashababi shiwi aba wakaurengwa harumazi entreprise zinu enfwana harumazi entreprise nne nazivumbwa abantu zaisazarenga mashabab ngofikira ko wandu wala wajojibiwa wanje mtsanga abantu wala we hazini wake kwa fanyazi ni wakomori na mwende ni majournaliste na mwende Golden Tulip Hotel Itsandaya botasi 6h du matin na midi na 16h30 na 18h mwindima one au shababi ulawao harma le daho la Golden Tulip almwe l'hotel Itsandaya wandwa hazi mashababi izolizwa komori wanzao wanzo ubure unu urohe ekarende banu na mezi sita kabati shababi ujokonzi yani ado tembe ya jau harmeza entreprise nkuza zilo en chantier hazi ye kazi hisa garatoka urudandau kazi hisa bali yonga vanu walo ulaya ngwacho uja walo ulaya wafanya hazi harmaze restaurant wafanya wazi harmaze ndini bali ngwacho uja wafanya hazi harmaze hao amini Ngwa weho hale na mnja paura na mzima ngabo bandu ya hao ya wenji wajuro haulaya waje wafanye hazi harmaze mashirikano ni wavomulia ani ekornishi yoteli Itsandaya saila ye galawa ifashili ni galawa ikaya bange wa hao zihazi sende zifubu mtoba los ala jindwa jina kango toni manafasi ngotoni manafasi nendena unduwe dossier ni bali njeni nyele heba na le grand consultant ziraki kai kaulu raka ranikana ngodi ngwa isanga zodao na utinza roho ngarjonje mbabi harma ele suala lahe biashara ukaonga ruzokana haina mkazi mkomori ngwanzo ndo shidonishe kanezra shwiza ya ndembayo ndi aje akazibo miyomo juu Israel shiwi hizo ketuja za hantasha senzidu yeba wewe ngono namna je ngojuka utekeleza namna je rujo ukana ye maisha ngaenda na upaya ye biashara yifashile mruka tujua enga sinda enga redonda ishonletisho bwenzamanyo bomgwa hebenza letamasilo bwenzamanyo
auka tizamba tena tizamba wala nsurejei tizamba nro ya ukaya sirezi ya azali bahi yani saranzi 2016 hata ujana lelo amsojo hamba mbabi yo mimi na jana yihunda yuna jana yihunda abantu na kamanga na roha na haja ma 25 ranzina ngwa manga na haja ma 25 ngunishiliyo abonga mambi amaburanzi 2000 nlobo nsijua na rejei mndu wa ubima siasa wa uangalia zendao na zitsohenda ngunishiliyo binadamu na rendi hamandamu hangalambi na njema shindia bimisi basi ezi ya 2002 hadi 2000 huja 2006 ya azali na 2006 huja 2011 ya sambi na 2011 huja 2016 ya ikililu na 2016 huja na abaha ya azali tena ngamhambi ukaya kabati serikali yewa haruma umva wa he biashara haruma umva wa he ankiba serikali swaba kana ranzi 2000 serikali ngio na wizara ya ankiba hele zina yewa hele zina ani ye waziri mawaziri ranzi 2000 hata na bana ndisona siye kahwenda amjo subuti na bekaya umshahara wa he waziri wa he yakiba ya hensi hatu ungutola haramu akansuje gulo haramu hazihindi yewi mazamana wa he wizara ya yankiba wawandu watsungula mshahara wa haramu akansuone hazi ya he wizara ya he biashara karamba de wizara na mnongono wa konferensi watangazaji wa paro haya bongo ye biashara ya hinsi hatu ngede swaunido ne serikali ni waziri siuzi sasuala naam yebi ekakusujwa mtsamba mtsujwa naam kango juo wambengo juo ufanye zete naam ye biashara ya hinsi hatu uyende sondo de serikali hauwandu indi karaba wizara ya biashara yodi wizara ya akiba yani biashara ya hinsi hatu ngende siwao nimba de serikali hawandu hindi siusale swala hilo ekakusujua tonuzi ye biashara ya hinsi hatu ngende siwao ni matajiri ye serikali ngwa mazahidi na hainansi ye biashara yohansiwa ne serikali bimana zebei zohansiwa ne serikali shema bahazazi ukwajikaziza ebei wanzao wiwo donda wahula eshe hindu zemali zo za hao matajiri zemali zo za hao wodonda wahula taka waibahiza waja wakahuide douane awe kaude douane yabo hu présenter facture ze facture hizo ngo taxewa a partir ya namna wahula okay uli evaluer hemba hindo namna wahula hu taxewa hulivi unikaila douane unshuru wa hao okay izadunga habo serikali rengesha de shahao basi she namna mtajiri wala ya namna tokaenda ya huze serikali kiti yabo watina utundi kwa basi utundi yabo ani sadiri yensinge jendao serikali ketu jouer ye rôle ya hayo en tant que serikali parce que rôle ya serikali shahe de rôle ya serikali ye mission ya serikali shahe adli samahani la grand consultant bansunja buhari nabo yo au labo lo banu mngwaibenza ro rajisa mbabi ili wale kaudo ardungao washinde waile wezo kaudo ebanurliyo eba inu ketuja hela duani hauka henenda haruma ile duani ya moroni angushemezo rangu azali henenda mwela duani ya moroni nguchorumia ka ile duani ngiwali eba pamduki unupia ketuja sababu de la duani ya komori isha sababisha ukaleo zila zinduzi paye aina mndu ya huze na mnaikao
la douane ni kerali ni kerahisi womva mdwajina la douane ni kerahisi ni kerali womva mdwajina auke la douane hiyo wahontiyo ze decisions wahontiyo ze taxes za uliva ola douane wahontiyo de mawakala de madepite baishe ze propositions obe wane serikali et budget yobe wane serikali shayo hamba budget prévisionnel yobe budget serikali wobe haba hema depute wende warahasa wafanya ziazi zao waonoka ndizo hauti ndizo imana et décision ya he loi de finance yo loi yo votiwa nimba yo votiwa ne madepite ngoni shiliyo donc et la douane yo libisa et chez Hindu à partir ya he loi de finance inamna imavote madepite wa vote ane ministre de finance katina droit ya ujuhabo tasi yende ola douane inambia makomana ola douane ka eshuma ngamjodo huzamba ndu fulani lelo shoki jamuzo katine pouvoir yo sino ya borso joda mbase zikabaya unzi obirwahe rimkedeze rimrenge namna inu jawo rimrore monzi ukabo womdu uraruyo sharia gonolewa le ministre de finance uliotsiduka la douane iliotsiduka lahe atoka ujuha hawe serikali katabade ministre de finance manaye de title yayo sha de serikali jimla et la douane yotia hao ya ujua wakaze bei wa sinema wakala wa sinema député la député doit voter une loi il y a de ça ouais la douane ya botika ni fanye différence ya sinu ambao yelewenro bobo mwanze baraka parce que nzo uyelewe entia ya administration uyelewe ngonelewa uyelewe kakujelewa honokaga mubabio indafanya recherche za tena nuhambi hokaya ye biashara eketajiri haisato wezindu wala douane serikali bala bai wamranzi kabati utundi ne wala vimia mtundede waziri wa heyankiba wode waziri wa biashara Mika uleshu machine sha ferdisi gojuo ferdisi mraka wihula harali mengo minane mraka wihula harali jana mraka wihula harali jana wa 20 le offer 6 mrugu yihulo fer 6 mrugu yihula hama jana mane shuma sha fer 6 ndobye mru utoka wa habo nsijuba ne kakajahiba kwezi ndobye mru utoka wa hanyumba abo nsijuba ne kakajahiba holi hode de zana za bundo namna zifao mbao sima shuma mtsanga enga ensinga tukagudwa namna je yabo besibe de kangandu huzo bange yode namna itsi ndao wodumva wa zana za bundo ranzi zana za hemba hundwa hula demba hula emba hindu ya serikali hajua hai maîtrise dentso le ya maranya dentso le ya onikor yo demba no gajua hai maîtrise ne le gashi ne gazi ne la sensi ne gasoil yo demba no ngo ikawo ya serikali gukomande haja hahuzu yeye akazebe yeye shisa dunga bozo tipia gasungo ukazi wazebe ni matajiri ni makomersa na hiyo harmansi yokekiri ensinu kaina uparojo puangayo ekebi biashara kaijareke beshewa hene mria tsohuze namna yeye yanzao warashilia enshi yani ngotonjia har maduka unjie banu maduka masanu yaliyo bahanu wazima yaliyo har mamramzi undeo la sardini nguzo ralmengo mfukare undeo la sardini nguzo ralmengo minane undeo la sardini nguzo ralmengo shenda undeo la sardini nguzo raljana uje undu mdu ola nguzo sardini haraljana wa 20 yabo yonsi dai yabo ngamanzo mtsione ukaima inshanga maziro hindi emana manzo ke yabo ngabo wizara ya akiba wizara ya biashara yabo ngiyodaba byabo dimana nabakawa yawe waziri wa biashara gusuliwa mali ya haramu yani
hey iwanungu ni banda bufanya ho ndabe ajua ho butasi jari hendo yoside na makamidi haro ndi haro mai conseil de ministre mwanzo ke mwanzo bo mapa no abahango exagere so abiri bonga mumena so abanunso gani abunga kani so arguments ukawa yabo waziri yabo hafanya hazi batu apasale gani bimana yede heli wao wajikazao bimana ukana wao yede heli wao wajone so ya kana wao heli wao ukabo bana bado na kahwelewa kaba ngona ngariyo yani abado na kahwelewa kaba ngona ngariyo harmaila mada bimana abo mwenzankili yoshida yenyi serikali haini mfumsanu muna nao haruma baraza la mawaziri yemi hima ya hensi inu jamhima lelu imana nyasi mwanzi ya wele habano kama mhushukuru namna waeleha ibanu gari tukobadilia etinge tukobadiliaje eka haini mfumsanu baraza la mawaziri kamtwangalie namne maranya wanwa waturihande wao wanyonywao enti wabali yarazi uzili hunjao haini usiku jonjo shule ni usonda mabadiliho ya biashara ala kulli hali yosili namna ntie kaenda kwazi si wandu raona mji mzima rakensharma mji mzima maamisani ya kamili rakensharma mji mzima wawa nadamu ani milioni mengo miraru za wanadamu haruma mji mzima milioni mengo miraru za wanadamu haruma mji mzima kabati nge mzima parushini kabati mru ya parodo subuti uhuza sindanu henamna yeye yanzao sindanu ya ufuma ya huze namna yeye yanzao esirikali tukada abo kaudo wafanyao tukaudo abo wafanyao kafatsuze hindu wazo ushifanya katsuze wadu tsufanya hata hindu rumva wa hele dima kuwali majiwa wa vumu wotasiwa bala waja she sirikali de kwenda yende ambaye tomati lelo ngefauri ali mengomili eshe tunguba swara lelo kashifao riali 20 sirikali do wato wao yebei ya he namna wa usiku wala limwende shaside ye mlimaji ya bala eshengu ya haja haka sirikali yokane shaha heshila yeye ya lima neshahe walimaji waloma independa wajilimia wabala wa haja she sirikali de kazau biashara de kazau bei abo kati namna hiyo eka ensinge nshio he namna hiyo ani msuzwa inuti dai mimi nitaporone metodi numba banu yani abaha hukubali mtumamu batikubali ibanu dobiye mru wa hambandongo hamanezi ibanu sirikali yo hima ya mbandongo hamanezi yebanu opposition ishida naona azali wo hima wa mbandongo hamanezi wewe lugha ya serikali de lugha ya serikali azali nalawe yoti siasa na mtuhanyi mlantu blo ngasicha yuho mlo mama swani mtowe azali yabo amba yabo we hamba si ngargabilio ye serikali inu karsu idea ngaramba wiso sisi lifikirio ili ye serikali waone asinu kweli sinu nono ambao hausinu ndabu ibanu etsinu gejojo hende namna inu wasina ukasisi serikali de controle o anga tsungo tsari controle misihiri ya Juma ya Hemiji e polisi na gendarmerie ne ma préfet ne ma mairie wa controle Juma iswali wa safkare parce que mji ujoela kinyume ne Juma hiyo sha serikali kesi capable ya contrôler zido ne biashara hey wanga ndoda yebanu garendo nda hiyo nda hubi hiyo serikali ribe hao mse serikali banu geje na ruzi semse serikali mse azali asumani polisi ye Juma geto vaye misihiri ne mabavu watike mruto swali sha kwa tika Pablo e polisi na gendarmerie isihoshi noni yedi angalie ye mzaze uhuzwe mbatse ya kwa serikali osikale wenu yamba ukaye mbatse rali ngumila ndalo kilo
ye ndovi realijana kilo serikali sido ulimo serikali sido ulimo sha serikali sido ulimo sha serikali ishwalima galia banu serikali yoroha ani matajiri wa uroha wende wahulu wende paramali wa banki watumu mali yao wende wahulu shaujo wasisi zomboka na mlibe senyushu esinyi serikali mrini kainde si matajiri atambe ulibe senyushu na wakayo haki ya he daula utoe wahuza wahunda ulibesha esha he serikali usange harmenti ya ilo uzizo ya serikali hambia ukahuza namna fulani baide namna ranza unda inde namna utojo dhulumishiha holi de namna wahula de namna wajawatu wala duani ni namna wabahiza armemeli gari unauke biasha ebe yinu wekaze namna yinu uzwe namna yinu kuna ula hasara adingo doshinda ulilibe zenyushuru za hatu esha serikali esha hahe adili serikali wasi kriminali serikali wosha hahe wandilisha etajiri atikoze mtiti atikoze yentika harma amani hakeka ekade namna yinu ngobali yoral ziluzili hunji ya shindoni ule kilo ya mfi harali majana manane kilo ya mfi harali majana manane sayo dojiheza na ujisisa imana nwambia ukakabati control utundi kabati utundi nesha serikali do utundi amdani nu dossier kaongela dhimuri arjori nga wakati swafi sha garjori je harmale suala la galawa garjori je harmale suala linu wilo akalinu kanatso isa usiku zima ni suala kaongela dhimu rihanke juma ni suala linu ka sisi uhanka shabakati la internet akaja parola wa uhanka garhankao shakarsuda mndu karsuda serikali shangal hankao ngarambawe zisoenda ndo za lazimu ziende nro nizo serikali wa lazimu afanye nensi ende nro izo nizo sisi lambao ikawa ishi ya khair kwa ishi ya khair shesha hatu do hamba kasula mru to sana salamu juu hano ala barakatillah marhaba menji wangalizi wanzanu watu wa shabakat internet ya abonge ya ulalo mkazo kifu wahe ula mpango hatu kama la ndaika usiwende lanuo haina usiku ili hashirishe ye mwanamkomori zila zirashio vanu nsiju ribuwa ele suala lahi bahazazi wa faida mbili rilikomea wajau haruma tafsiri na ila faida ikao delu haruma ye wizara ya yankiba vanu nsiju abonge karoka wale shadu mlani vanu na humnikani miadi yauka haina zjogla ya ngarjoka wazimanani habu yauka ngaribushiri yao ezi habar za komor to sana salam juya hawi kao waudutunya maravu harumazila emission bal nambari za hatu mkabazi mana Swalahdin Ibrahim Ainu Sanono mudiru jimla wa shabakat internet ya wa ilalika wakati wasa eka emauterhis